Gianangineto Frattin, semo co Muzzolon. Xe tre punti fondamentali, dai, adeso sta tranquilo, eh. Mangia, mangia, me racomando, eh, che no lasi, pianti lì la cena. Al telefono con Paolo Zanetti, probabilmente. Gianangineto, sei in diretta. Ah, scusa, te sta spetando in sala stampa, dai. Scusa, me ga telefonà parché xe masa contento. Sa cosa dirghe? Che adeso ti, ga dito che riva subito. Eco. Vuto che manda a dire qualcosa? Ah. E ga dito che i xe tuti contenti in spogliatoio. Ho capito, ma I ga fato la foto tuti insieme, ga dito che i xe là che i se gode. Ah. Ascolta, cosa che xe suceso a coso? A Serdar, se ga fato, te ga dito qualcosa el dotore? Ah. Vedete, Giallo Blu Superstar dove arriva. E dixe che lunedì va a far l'impegnativa per andare a fare a TAC. A TAC, no, a risonansa magnetica, dixe. Ma ascolta, ghe go pagare el ticket o ghe o pasi? Ah, ghe o pasa, ghe o pasa. Ah, lo passano, benissimo. Lo so che... Metta giù, metta giù, metta giù, arriva. Va ben, ciao, ciao, ciao. Ciao, ciao, Buonasera, Zanetti. Ciao, buonasera. Ciao.